عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الحاضرون، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
وقال نبينا المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاكرين وإن شاء الله تعالى من الآمنين. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan segala kenikmatannya yang begitu besar kepada kita. Yang kita rasakan saat ini adalah nikmat kesehatan yang begitu berharga bagi kita. Yang dengan kesehatan itu kita mampu melangkahkan kaki kita untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan nikmat kesehatan saja, melainkan Allah memberikan nikmat iman yang ada di dalam dada kita. Sehingga dengan dorongan nikmat kesehatan dan nikmat iman, kita dapat bersama-sama menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu fardu Jumat secara berjamaah. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama di dalam hati kita bersalawat kepada junjungan rahmatan lil alamin, Sayyiduna wa Habibuna Muhammadan abduhu wa rasuluh, yang kita harapkan dari beliau hanyalah syafaat di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Di atas mimbar ini, mari sama-sama kita berlomba-lomba fastabiqul khairat, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Dalam arti kata menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dengan keikhlasan hati, kerendahan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan ini adalah bulan yang paling mulia. Mengapa disebut bulan yang paling mulia? Karena di bulan ini Allah ciptakan nabi kita, Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Bahkan ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan ini lebih mulia daripada malam Lailatul Qadar. Mengapa? Karena tanpa lahirnya yang manusia yang paling suci, yang paling kita cintai, tidak ada bulan Ramadan dan tidak ada malam Lailatul Qadar. Karena diciptakan orang yang paling mulialah, makanya ada malam Ramadan dan malam Lailatul Qadar. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan ini adalah bulan Rabiul Awal. Tepatnya semalam 12 Rabiul Awal, sang pembawa cinta, sang pembela kita di padang mahsyar nanti, sang penyejuk hati, dan yang membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman yang terang benderang. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir. Lahirnya membawa cahaya, lahirnya mematikan api yang disembah oleh orang Majusi, lahirnya menjadikan kebahagiaan pada setiap umat seluruh alam. Pada malam kelahiran beliau, dunia terjadi kehebohan. Malam itu bulan purnama tapi terang seperti siang hari. Bukan hanya api Majusi saja yang padam, di malam itu terjadi gempa tapi tidak menghancurkan apapun. Malam itu juga tenang suasananya. Masyarakat Makkah terheran-heran dan cahaya yang besar tadi masuk tepat di rumah Aminah. Lahirlah seorang yang ditunggu-tunggu oleh seluruh umat. Kelahirannya membuat seluruh makhluk yang ada di dunia gembira semuanya. Tidak terkecuali seorang kakek yang gembira menyambut kedatangan sang cucu. Lalu memeluknya dan mengatakan, Inilah yang menjadi nabi akhir zaman. Inilah yang menjadi rahmatan lil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang nabi yang kecil sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan belum lahir pun sudah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. 2 bulan di kandungan seorang ibu, meninggal ayah tercintanya, nabi menjadi yatim. Namun setelah lahir berselang 2 tahun, Allah menguji lagi dengan meninggal ibundanya tercinta. Dari kecil Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sudah menjadi yatim piatu. Maka dia tinggal bersama kakeknya, yaitu Abdul Muthalib.
diasuh oleh Abdul Muthalib sampai ia tumbuh dewasa. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika ia tumbuh dewasa, memiliki akhlak yang sangat luar biasa. Akhlaknya adalah akhlakul azim yang bisa merubah umat yang tadinya keras menjadi lembut, yang tadinya kasar menjadi sopan, dan Nabi diutus di tengah-tengah kita untuk merubah akhlaknya. Sesuai dengan hadisnya, innama bu'ithtu liutammimu makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beruntunglah kita saat ini menjadi umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi yang paling sepenuhnya mencintai umatnya. Bahkan di penghujung akhir hayatnya, lisan beliau mengucapkan ummati ummati. Kita tidak pernah memandang langsung wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak pernah duduk bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa kita duduk di sini? Karena itu adalah perintah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan karena kita taat kepada perintah, tidak taat kepada perintah Rasul, dan kalau bukan karena iman dan cintanya kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal kita tidak pernah berjumpa dengan Nabi, tidak pernah bertemu dengan Nabi, tidak pernah sama sekali. Duduk sama Nabi pun tidak pernah. Tapi kita beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yang dirindukan oleh umat, kita yang dirindukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sedang duduk bersama para sahabatnya, beliau berkata, "Wahai para sahabat, tahukah kalian golongan-golongan orang yang soleh? Tahukah kalian golongan-golongan orang yang paling mulia?" Sahabat berkata, "Apakah malaikat ya Rasulullah?" Nabi berkata, "Bagaimana mungkin malaikat tidak mulia sedangkan mereka berada di sisi Allah Subhanahu wa taala? Ada lagi yang mulia. Apakah para nabi ya Rasulullah? Bagaimana mungkin nabi dan rasul tidak mulia sedangkan Allah menurunkan wahyu untuk mereka? Ada lagi yang lebih mulia. Apakah kami ya Rasulullah? Bagaimana mungkin kalian tidak mulia sedangkan aku berada di tengah-tengah kalian?" Kata sahabat, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahuinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menundukkan kepalanya, dari kedua pelupuk mata beliau mengeluarkan air mata, membasahi pipi beliau sampai janggutnya. Beliau menundukkan kepala sambil menangis dan beliau berkata, golongan yang paling mulia ini adalah golongan orang yang soleh ini, adalah mereka golongan-golongan yang adanya nanti di akhir zaman. Mereka tidak pernah duduk bersamaku, mereka tidak pernah memandang wajahku, mereka tidak pernah mendengar langsung kata-kataku, akan tetapi mereka beriman kepadaku. Mereka umat yang aku rindukan, mereka umat yang paling aku cintai. Tuba liman yarani wa amana bi, wa tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba liman lam yarani wa amani. Sungguh beruntung orang yang melihatku kemudian ia beriman kepadaku, dan sungguh beruntung dan sungguh beruntung dan sungguh beruntung. Tiga keberuntungan, tiga kemuliaan bagi orang-orang yang tidak pernah melihatku tetapi mereka beriman kepadaku. Siapa mereka? Kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Wahai sekalian umat manusia, telah sampai kepada kalian, telah datang kepada kalian utusan Allah Subhanahu wa taala dari golongan kalian manusia. Sungguh berat baginya penderitaannya yang kau alami, sungguh berat baginya kesusahan yang engkau alami. Sebelum kita susah, dia lebih dahulu susah. Sebelum kita menderita, beliau lebih dahulu menderita. Sebelum kita menangis, beliau terlebih dahulu menangis. Sebelum kita berdarah, beliau lebih dulu berdarah.
Dia menjaga kita, menjaga akidah kita, menjaga keyakinan kita, menjaga tauhid kita, menjaga syariat kita agar tidak menyimpang dan tersesat, agar kita tetap berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kepada orang-orang yang beriman, beliau sangat cinta, beliau sangat sayang kepada umatnya. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ialah seorang manusia yang mengorbankan jiwanya, mengorbankan nyawanya, mengorbankan darah dan hartanya demi umatnya. Beliau pernah kepanasan, kedinginan, 3 hari 3 malam tidak makan, mengganjal perutnya dengan sebongkah batu. Perut yang suci beliau berbunyi, kelaparan bukan untuk dirinya, kelaparan bukan untuk cucunya, kelaparan demi kita sebagai umatnya. Beliau seorang manusia yang pipinya pernah tertusuk duri sampai tembus ke pipi sebelahnya demi kita sebagai umatnya. Beliau seorang manusia yang pernah wajah beliau dilempari kotoran demi kita sebagai umatnya. Lupakah kita dengan air mata beliau yang menetes setiap malam demi kita? Lupakah kita dengan darah suci beliau yang menetes berada di kota Taif dilempari batu demi kita? Ketika beliau pergi ke kota Taif, dahi beliau dilempar dengan batu, darah beliau keluar. Ketika darah itu keluar, jatuh langsung ditampung darah beliau. Maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau tampung darahmu wahai Rasulullah?" Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Andaikan darahku jatuh di atas tanah Taif, penduduk Taif akan ditenggelamkan bumi oleh Allah Subhanahu wa taala, sedangkan mereka adalah umatku." Luar biasa kasih sayang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Tapi kita sebagai umatnya, ngaku sebagai umatnya tidak tahu diri. Kita sebagai umatnya merusak sunnahnya, melecehkan sunnahnya, kita rusak sunnahnya. Kita sebagai umat sering melanggar ajarannya. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ketika di akhir detik-detik wafatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau mendengar, beliau melihat dari bibir Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bergerak dengan 2 gerakan. Beliau mendekatkan telinganya, mendekatkan pendengarannya, beliau mendekatkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Ummati, ummati, ummati." Langsung meninggal baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika nyawa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan dicabut, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Jibril, "Wahai Jibril, aku belum puas meninggalkan umatku. Aku tidak mau meninggalkan umatku dalam keadaan mereka belum diberikan jaminan. Wahai Jibril, sampaikanlah kepada Allah Subhanahu wa taala, aku tidak akan meminta jaminan untuk diriku, aku tidak meminta jaminan untuk keluargaku, aku tidak meminta jaminan untuk siapapun, aku minta jaminan hanya untuk umatku wahai Jibril. Sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala." Maka Jibril pun pergi kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Jibril menyampaikan pesan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? "Wahai Jibril, bilang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, katakan kepada Muhammad, aku tidak akan menghinakan umatnya." Kemudian ditarik nyawa beliau dan beliau berkata, "Wahai kekasihku Israel, apakah seperti ini rasa sakit ketika dicabut nyawa?" Maka Israel pun berkata, "Ya Rasulullah, seperti ini rasa sakit dicabut nyawa." "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, biarkan aku menanggung sakaratul maut seluruh umatku." Ya Allah, mereka enggak akan pernah kuat, enggak akan pernah sanggup menahankan sakaratul maut. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu cintanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita, sehingga beliau mengorbankan harta, jiwa, bahkan keluarganya demi kita sebagai umatnya. Untuk itu ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perbanyaklah selawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita digolongkan umatnya yang mendapatkan syafaat. Amin amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah,
الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا أيها الحاضرون، أوصي ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، كما باركت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإخواننا المجاهدين في فلسطين وفي سوريا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا